Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya Muslim TV channel subscribe, like, share, follow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya WhatsApp group or mu'tabar shakhsiyat hazrat, masha Allah. Rohingya zununore manobota insaniyot buzi zaga diye de Bangladesh sorkar government e. Tao ekkán area asé, area r bútore táibolla. Bicéc gorí keça tar gíra tira diyóre eçe bútore táibolla. Yián Rohingyar dec no, etolla tuáñra eçe ze gúraguri, itut zafon, Cox's Bazar, Lamoni Point, aró hoçé hoçé zin tin gúraguri, te ze manúic dóijje, zinis yiánottú onorattú ekkán zinis cíkkaníyo bicoy, bicéc gorí ibrot hásil gora foredde Rohingyattú nizor théngor tolor zomin ba miçi hoóde yián ki zinis. Arakan state ot asíla, bondi zindigi guzaijjó, ek zagattú arek zagat zai no faro, thókanja sára ba no zanai. Ar geleyo eçe becikkón tái no faro, tabbe jasus informal lagai diye, tánattún, zalem Buddhist government or military wagaira aiyóre nirjaton goittó, zulum goittó, efarat efarat eccóska, giyóska, thiañ gunari loitó. Tóile Rohingyar tokdir mukoddor ziyán yiánor moidde endilla kissú zinis asé de, tará zikká zikká nifiron, nirjaton, zulum. Tóile Rohingya ode ode arek decót aiyóre ekí zinisor cikar. Tóile ehón Rohingyattú ki koroniyo? State or azadi, Arakanor azadi. Abu Ammar zindabad, hó tamam Rohingya. Amire muhtaram Sheikh Ataullah Jununi hafizahullah, Allar fokkóttu ze uggwá amir tuáñralla Allah pake fit gorí diye mone gorí. Ibar Rohingya millotor fokkó óiyore Allar banda Rosul sallallahu alaihi wasallamor ummot Abu Ammar Jununi ziba, hafeze Kuran, aleme din, buzurg. Iba ze Arakan state or bútore goli Rohingyar azadilla ham gorer, tamam Rohingyattún dolmot nirbicece biyagunottún héiya di, biyagune amir mani Arakan state ziyán yiánore sádin goríbo. Tóile biccór zominot tuáñra ekkán zominor malik óiba, state or malik óiba. Mone hoó de eçe eçe berai fariba, eçe eçe gúri fariba. Nizarar passport office óibo, nizarar biman bondor óibo. Ar nizara export import goriba bibinno dec loi. Ar nizarar biman bondorottú, nizara passport office ottú, nizar passport nize banai, nizor biman bondorottú sil mari bibinno decot gúraguri goriba, beraiba, hono osubida nai. Tobe Rohingyar cúru óite e foijjonto za dekí, Rohingyar zibonot ek zaga gora doca. Na thík bábe tuáñrar uctí guctí, tuáñrar baf dada id gorí faijjó thík bábe, na tuáñra gorí faijjó. Na tuáñra thík bábe kurbani gorí faijjó, na honódin berai faijjó, na tuáñrar baf dada berai faijjó. Na tuáñra honódin endilla Idul Azha 30 ruza dóriyóre nizor decót thík bábe berai faijjó, na oinno decót berai faro. Waja ki? Nizor zomin nai de tollai, nizor ekkán state nai de tollai. E Rohingya. Etolla Abu Ammar zindabad hoó, Abu Ammar ó saile berai faitto, kintu Abu Ammar beronore fosóndo no gore, jonnotor mehman bonibolla Idor dino Arakanor zominot boi táikke hátiyar loi gúrer. Zalem Buddhist government ore target goribo, Arakan state azadi loibo. Tuáñrar rasta yián dahár, dahár, somosto Rohingya beraberi in felo. Tuáñrar anewala no cole beraibo state or bútore, zominor bútore, Arakanor bútore. Etollai nizor dec nize mari, nize loi, nize ekkán komotar mosnodot boi. Aziya Bangladecot tuáñra cornarti refugee hísabe asó, yián tuáñr dec noó, tuñí eçe kissú dinor mehman hísabe asó de. Tuñí eçe Bangladecor bibinno zagat duriba, tuáñre sobabik doriba, haron yián tuáñr dec noó de. Tuáñre manobota insaniyot hísabe zaga diye de kissú dinolla. Tuñí mozlum de. Tar mane tuñí dec yiánor moidde gúri furi háiba, eçe táiba, eçe soliba, eçe yar decottú ói zaiba goi, en osombob. Etolla tuáñttún mari muri tuáñr zomin luwa foribo. Bangali zati zendilla nirjaton zulumor cikar ói, Pakistani ólor borbor hamlar cikar ói, tara Indian moidde zaiyóre ekkán tara sahara loi. Tobe tara cirozibon tái no za. Zoto sombob tara nizera Hozrote morhum Cohid Bongobondhu Cek Mujibur Rohman ibare lidar mani, neta mani, nizor zomin sádin gori aziya biccor mansitrot, biccor zominot ek decor nam Bangladec, aziya tara parlamentor malik, tara decor malik, biyaginor malik, tara ekkán state ar zominor malik óiye. Ruáingattún endilla zalem Buddhist gormenor borbor zulum hamlar harone tuáñra Bangladecor sahara loiyó. Tuáñrattúno tuáñrar amir asé, tuáñrar lidar asé Abu Ammar, íbar mataháte tuáñra nizor estetor azadi loi tuáñra farlament gothón goró, farlament toiyar goró. Yián óibo de tuáñralla cúndor rasta, cúndor torika. Hétolla somosto Ruáinga ziníc inottún sobok hásil goró. Aziya dóro en Idor din ba Idor foror din tuáñrare bibinno zagattú duñrai duñrai dórer, dóri badún zoma gorer. Hoito tuáñrare abar kemfot dibo ba zikká ikká fathái dibo, dire zeriyar manúic fathái dibo, thík asé. Lekin yián ekkán boro córmor hotá, boro lojjajonok befar, boro córmor hotá. Hétolla Ruáinga millot, aijjó tuáñrattún háya corom nor, tuáñra zara ehóno ARSA re dei no faror, ARSA r birodita goror, zara sontrasbadi goror, tuáñrattún ehóno hís nor, tuáñrattún ehóno háya corom nai. Hétolla háya corom ar age zonmo dogói. Zar háya nai, tar imano nai. Zar corom nai, tar imano nai. Hétolla nize háya coromore zonmo di, nizor estet ziyán asé yián logói, Abu Ammaror mataháte. Aziya tuáñrar ekka Bangladecor fulicottú dóra fori Idor din berot dere. Tóile tuáñra swababik, karon ar tuáñra e decor nagorik no, tuáñrare kisudin táibolla, háibolla zaga diyé de. Baró ractore hána dere, Bangladece zaga diyé. Iyot simito zaga, iyanot gúri gúri táiba de. Tá no gúri, tuáñra zun nojuwan ól asó, Amir sábore amir mani, Cék Ataullar amir mani, Arkan estetor azadi logói, eçe Id gorgói, eçe kurban gorgói, eçe ek matáttu arek matá gorgói, eçe biman bondor gorgói, eçe fasfut banagói, bibinno decot gúri faribi, hono osubida nai. Age mari mori nize zan din, zan kurban gori nizor estetor azadi logói. Yián óilde tuáñralla cúndor torika, noóile fottek Idot tuáñrare endilla dóribo, neilto no dibo, swababik. Karon tuáñra arekzonor decor moidde asós, aizot asós, tóile eçe kisudin tuáñra gúri gaiyóre tái faribi de, hái faribi de, simito zagar bútore. Sorkare cahe, tuáñrare mon saile sorkare, ene manobota insaniyot hísabe zaga diyé. Ar zodi ekkán hotá asé, "همیشه عزت مهمان بیک خانه نمی‌ماند، اگر ماند شب ماند، شب دیگر نمی‌ماند." Mehmanor izzot somman hámicalla no táke. Ek raitot tákileyó ditiyo rait no táke. Mehmanor izzot somman hodin sob somoi no táke. To honodin zodi tuáñrare gate tine dóri zodi naf no félai de, tohón ki goribi? Tóile tar age tuáñra estetor azadi loi féla goi. Arkanor zomin ziyan, iyanor azadi loi Abu Ammar. Dóro ekkán hóbor. YouTube link hóbor iyanore onora download gori rakó. In Rohingattún ekdin hazot aibo. Rohingattún en ekkán somoi mumikká asé, zedin e somosto video in hazot aibo. In zara video failbondi goróde asó, onora in zoma rakó. Ar e video iyan loi Cék Maulana Din Muhammod sáfor, macállah, ze cúndor nozom in loiyóre fit gora za. اٹھو سن رسیدہ جوانوں کے باپو، جوانوں کو اپنی آزادی سکھاؤ۔ E ziníc iín ó endilla cúndor gola ala thun diyóre, foredde óile iín loiyóre e somosto sóbi iínore fit gorí diya za. Ar bicéc gorí millat Rohingyar ze mora zomir ziyat óibolla, ziyán ekkán YouTube link sibi dillam, iínore download gorí tamam Rohingyar góre góre anewala nocol, aiyédde nocol, asé de buraburi decót bidecót tamam Rohingya ziníc iín souk, ontoto nizor mora zomir ziyat óuk. Sádin dec hoóde yián ki ziníc, nizor zomin hoóde yián ki ziníc, yián buzíyore ARSA ze uggwá tonzim, organization, Arkanor zominor bútore mehénot gorér, íbar matahát ói biyagúne héiya diyore state-or azadi lofán, rasta yián ektiyar goré fán. Iín beci ibrotnak kissú video, iínore download gorí Rohingyattu zomao rakón sa, fúniyore ibrot hásil gorón sa, nizor mori giyé de zomirore ziyataiyó gorón sa. Assalamu alaikum. Uore nise zara asé, tará biyagúnore lekáleki kibábe goille e ARU-r hópporottún, bondamittún, ei Daktor Inisar bondamittún, endilla aró zara zara asé, tarár bondamittú kibábe millot Rohingya bair ói ai faribó de ziníc yián onora rasta ektiyar goró, somosto Rohingya. E bondo ARU ibá no saá buli hoi, tamam Rohingya enbábe lekáleki goró, ar ARU za manúic asé, ónor sóbi loi loi zuta di diyóre fura duniyar Facebook-e Facebook-e gorí félo, surot dehá yián diyan zanai fare. To kiya Ítarar bútottu manúic uçí din Arkan State-or azadir barat honó hotáo hoi no fare, Arkan State-or azadilla honó ekkán mehénot gorí no fare. Ar ze munozzom, ze tonzim Arkanor zominot ham gorér, Cék Ataullah Jununi hafizahullah, waliye kamil buzurgo, e jamaat íbareyó ítara nizara support no goré, ar tara nizarao eén uggúa honó tonzim tara wujudot aní ham gorí no fare az foijjonto, zibá millotor choice goijjé. Zibá millotor choice goijjé, millotor diloré zitai loiyé, zalem Buddhist government-ore target gorí, ARSA, íbareyó ei ARU ola like no goré. Toh íbaró honó ekkán sohozogita no goré. Tóile hísafe MOU moddol ibá hótom on sa. Tolla e dhahait un, bicéc gorí ARU-r honó dhahait honódin mosjide fúnile, inna lillar bodolat záñça edde zuta mela mariba, záñça zuta mela mariba unore. Somosto Ruáingga. Zetodin foijjonto un touba gorí Arkan State-or azadir barat firi no aiyé, etodin foijjonto. Inis óite cúru gorí, Dhaktor Inis óite cúru gorí za manúic asé, in moronor fúañre fúañre somosto Ruáingga héiya di záñça zuta mariba de, unor lac berai berai. Unottún ahéri touba gorí jihador rastat firiya foribó, Arkan State-or azadir rastat firiya foribó, ARSA-r matahát ói. Zetodin no aiyé, etodin záñça edde zuta di di fiçó unore, somosto Ruáingga. Unor sóbi banai banai Facebook-ot wagaira wagaira zebabe sóbi bana za, ebabe sóbi banai, inot záñça, zuta, inor sóra golat diyai diyai, fura duniyair muntu neçe neçe gorí felo agagura. Muslim OIC foijjonto foóñsai de na bóle, unore añára endilla záñça zuta di diya. Tarao sinta goríbo, gótona ki, itarar zat itarare deiká no fare. Tohón tara nizarao gobír sinta goré fare. Zetodin foijjonto dhahait un Arkan State-or azadir barat ham gorí no aiyé, etodin foijjonto záñça zuta maro. Bicéc gorí hóram moinna Inissa zibá asé, Dhaktor Inissa hoi hóram moin Inissa, ite beci bosór dóriyóre mujahidin ólor 94 jihad goijjíl de, e RSO arek sur banai, eçe zun cóhid ói giyói goi. Unor cóhidi foribaror kofala ar etim ólor bibinno kofala loi bibinno decóttun, bibinno OIC bukto bibinno decóttun fund collection gorí hádde endilla hodún háraf manúic, eçe bicéc gorí ere Inissa háraf moinna. Endilla aró zoto asé. Toh, bicéc gorí ARU-r cúru céc za manúic asé. Ar Nusalimma itu buru giyói, moribar thaim óiye. Toh, in beggún moribar thaim óiye, fonadari fona asé. Fonadari fona asé, hodúnor Allah córma, ar hodúnor Allah lanot. Fonadari fona asé, hodúnor Allah córma. Ar hodún fonadari fona asé, unor uore Allah lanot. Hara, zara kaferor fot dóijje, rasta ektiyar goijje, unor uore Allah lanot, gozob. Ei hísafe unor aijja añárattú engori ekkán hiddi hotá hoór diyan taralla gozob. Kiyá tarar kirdar sóhi zagat no óibo. Tarar kirdar óiye de Yahud Nasarar rasta ziyan iyan ektiyar goijje, ei bukzada uti nefakir gaththiyó. Etolla unore záñça zuta marat táko, ar Ruáingga millot honódin unore lidar no maniba. Muslim OIC sóho tamam duniyar dec ólore zanai do de, Ruáingga millotore azibon besa kina gorí hádde ei dhahait un. ARU-r fokkóttu ze dhahait uçúk na keno, zetodin foijjonto un Arkan State-or azadir barat firi aiyóre ARSA-re bukot loi ham no goré, etodin foijjonto záñça zuta maro. Emon ki morile lac beraiyó záñça zuta maro unore. Inna lillah mutú no foijjó, wakaror gán añára búle fori félaiyi, ainda endilla ar honikiyó inna lillah no foriba unolla. Wakar jehetu uggwá bala, bodro manúic asíl hísabe añára inna lillah foijjí, baki muúmikká ARU-r honó kuñuri mori zargói de óite gile, ítare kutta kuñuror nani gorí gorí ítare sei sei goró. DC-r sit ziyan. Ekkán ham goríbolla ze ekkán cúzuk cubida Muslim OIC-r maiddome. Sit iyanot ze boibo, zodi sorasori directly indirectly Arkan State-or azadir barat ham no goródde óite gile, ARU cóngothónzibi ba zedún manúic asé, moille honó Ruáingga inna lillah no foris tura. Uno to kaferor moto. Wakar sáb giyé goi, añára inna lillah forir. Ekbar búl goijjé, búl yián añára matá fati loilam. Wakar sáb duniyaittún giyé goi, Allah subhanahu wa taala ibáre Jannatul Firdausot zaga gorí dók. Biyagún inna lillah foijjó, añára forir. Duwá gorir, moot foijjonto duwá yó goijjó manúic ibálla. Fi nafsi uggwá bodro manúic asé. Baki ehón ottún Wakar sábor mootor for óite, ehón óite ARU organization ziba, ibar bútore zun manúic asé, uno zodi songoboddo, doloboddo ói Arkan State or azadir barot manúic un zodi ham no dahát dóile, bicéc gorí ARSA-r matahát uwá foribo. Arakan Rohingya Salvation Army ziba asé, Allar woliyolor jomat, ibar matahát. Zodi uno honó ekkán ham kirdar, nek kirdar zodi zatire no dahát dóite gile, ARU hoódde manúic unore sulat táiba de azibon. Zendilla Mog moille sita hólat gañra, unore sita hóla foijjonto foóñsat táiba de azibon. Dorhar foille Idor din morok goi, Jumar din, zedin moribo morok goi. Zedin óiye edin moijjé de osubida ki, noile edin tension gorí laf nai. Baki hotá óiye de, e manúic zun, bicéc gorí ei ze ARU hoór, un zodi state or azadir barot honó ekkán kirdar adai no gorédde óite gile muúmikká, Wakar sáb to giyé goi. Tóile tamam Ruáingga dol bañdí, záñra, zuta, zattú ziín asé, ín marat táiba de azibon unore. Honódin millotor muntu aiyóre unore ham goríbar suzuk no diba, job tok un state or azadir barot aiyóre declare di ham gorí no za. Beggún cúru cúru. Zedún sur asé Ruáinggar, beggún ke tal bañdí hálar futalai. Keéngorí táki fali re hálar fualai tal bañdí. ARU sudda háñti. Ó muúmikká zodi touba istigfar gorí firi no aiyé de óite gile Arkan state or azadir barot záñra zuta marat táibo, iba ze óibo goi. ARU t asé na, ítara záñra de zuta marat. Hotá no buzó? Tolla, ei ze Ruáinggar ze ekkán háir de endilla ekkán sit, ARU r marfote ze ekkán DC r sit, Ruáinggalla asé, Muslim YC. Yián to ekkán suzuk subida Ruáinggalla. Kintu yián Wakar sábe faiyóre to hamot lagai no fare. Baki ehón muúmikká boóñc íba iyé de hon. Añáttu mone hoó de beggún sur bibinno decóttu dhoóñr dhoóñr fund collection gorí dhahañt une bák gorí gorí hái félai. E dhahañt zun, ARU r dhahañt hoór. Un cúru óite céc foijjonto, ei óite céc foijjonto ze hozon asé, muthá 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 ró bual. Hotá no buzó? E crime criminal un. Há, une bák goríyore, e mafia ola, bibinno decóttu thiañ foicá loi, bák gorí hái félai. Noóile une state or azadir barot hotá kiyá no hoó, izara muyuma. Añáttu to keénkeén aijjé de sára. Tará híne biyarimma manúic ni, añáttu kalattú keénkeén aijjé de sára. Ei WhatsApp ibá bebohár no goille gom óibo, holla no. Onora ekká foramorco diyó sai. Berai no fari. State or azadir barot hotá hoile tuáñrare kuttai hun mare ne re, ei ARU haramzadar gucthi. E bolod gorur fuain, bolod goru. Wakar mori giyé, ehón mora manúic ibare bála bura kissú hoilam nai, Allah ibare jonnot douk. Tuáñra zun ARU r fañça bolod goru, fañçi, fañça hoileó gom no óibo, fañçi, fañçi. Fañçi hoileó gom no óibo, izara moiyuma, moiyuma. ARU r moiyuma zun asós. Ei haramzadar fuain. State or azadir barot ham goille hone fun mare no, hangir fuain tuáñrare. Añáttu galottú keén aizar bái, sobor gorí. Morok goi ruza ói giyé, niye yazin hamaile mizai goi de abar, ó kualor duk. Zeddún neki en kissú lecture doinna ar lekóinna dorhar óibo, zará world or decór matá ziín asé, ínore buzái fare de, endilla sóyomsompunno brainy manúic, lecture di fare de ar lekí fare de columnist. Ar esattún beca beci dorhar óibo, endilla manúic onora ehónottú ready goró. Bicéc gorí Muslim Wasi sóho sára duniyare lekí fare de endilla manúic. ARU ze uggwá organization, ibá Ruáingar honó hamor no. Ibá Ruáingar boro dóronor ek ducmon, un biyágún sur. E surúne bák bonton gorí, worldor bazarottún fund collection gorí bák bonton goré dé ziníc yián fura duniyairé zanai diya foribó. Ar zibá dhaktor Inissa asé, ite óilde cómosto sur dhaháit ólor sordar, ar endilla Nurul Salimma cóho. Kiyá, Arakan Rohingya Salvation Army ek saidottú ham gorér, ar ek saidottú e madari cút óle foicá dórer. Inissa, tarfore ki Nurul Salimma, une ar ek saidottú foicá dórer. Itará sufe sufe mure mure boi táikke, ARSA zaga moto ham gorér, ar itará bibinno decottún fund collection gorér gufone, ARSA hoiyó no fare, Rohingya millote hoiyó no fare. Bicéc gorí Inissa dhaháit, zibá dhaktor Inissa hoór, ite ar Nurul Salimma, ar ei ARU, sontrasi songothon, dhaháit songothon. E bodmacor dol un cúru céc za asé, dhaháit unore fura duniyair muntu sinai diya foribó. Un ze boro dóronor ek ek dhaháit, un ze robuwal, un ze bák bonton gorí niz zati besi há de endilla. Onora ziníc yiánor zinda sobut, zinda dolil zodi loito sóo de óile, onora sóo, Rohingya millot zettú 2012 óite haça mara hái hái aiyér, emonki ahér thaim 2016-17. 1900, añí yar agor hotá no hoóir, 75 bosór dóri za háiye háiye, lekin 2012 óite 16-17 foijjonto zedún Rohingya mara háiye, haça háiye, fura duniyaiye deikké. Fura duniyair fokkóttun dhoilla bodhoilla sohozugita, ogona thiañ foicá, ek to bibinno NGO wala suri dhaháiti gorí hár, ar ek to ei ARU namor bodmac sontrasi organization, dhaháit organization, ar Nurul Salimma tará, bicéc gorí dhaktor Inissa dhaháit. Un biyagune miliyóre ogona thiañ foicá don donot bicco bazarottún loi bák bontonot boiccé dhaháit. Etolla Rohingyar mafiya dhaháitun zetodin foijjonto fura duniyaiye sini no fare, Rohingyar mosolar hol no óibo. Aijja Rohingyar mosolar hol no ónor fisonor haron óiye de, Rohingyar mafiya jahannami kuñrunor harone. Ere bútore ek nombor bodmac, ek nombor jahannamor lestibukto dhaháit, dhaktor Inissa, e bodmac, ar Nurul Salimma dhaháit. Etolla ARU-r bondo siting batfar beiman, ar Nurul Salimma dhaháit, e bodmacor dol unore fura duniyaire sinai do, une Rohingyar tokdir mukoddor loi kéladde beci bosór dóri. Ei Allah wale goráile Rohingya millot biyagun ehónottú redi táko. Añára zará social mediat awaz di añára mori gilé óiyo, dhaktor Inissa moijjé de fuinonor fuare fuare tamam Rohingya cúkuriyar nomaz fori diba Allar dorbarot, Allah eto boro Feraun kene mori gel goi. Nurul Salimma moronor fuare fuare somosto Rohingya cúkuriyar nomaz fori diba, Allah eto boro, eto boro zalem kene mori gel goi. Cúkuriyar nomaz fori diba. Endilla ARU-r uggwá manúic moronor fuare fuare cúkuriyar nomaz foriba Allar dorbarot, Allah Feraunor dolottún uggwá jahannami mori gel goi buli hoi. Endilla Nurul Salimmar dolottún zon manúic asé dhaháit, ei kuñrun ar nozoinna video conference goróinna, Arkan State-or azadir mukhalefot goróinna, zalotuz zena asé, un moronor fuare fuare somosto Rohingya Allar dorbarot dui rakat dui rakat cúkuriyar nomaz fori diba. Ei Feraunor dol iba zate hótom ói zagói. Rohingya millotor tonozzuli borbadi, ARU sontrasi, worldwide dhaháit ólor harone, aijja Rohingya millotor tonozzuli borbadi, dhaktor Inissa namor e bodmac dhaháitor harone, ar Nurul Salimmar moto kukkyato sontrasi ei kunir harone, Inissa kuni ar Nurul Salimma kuni, e dhaháit kuni unor ceharare fura duniyar muntu zanai do, somosto Rohingya dhaháit unore lidar no maniba. Ei bodmacor dol unor harone aijja Rohingya tonozzuli borbadi, ei bodmacor dol un hótom gori felo.